Ada orang dulu guru, inya ni wali min auliyaillah. Banyak melahirakan murid nang jadi wali. Suatu hari inya mendidik seorang murid sampai inya bisa mengantarkan muridnya tu mencapai darajatul kasyaf. Allah berikan inya kemampuan untuk melihat apa nang ada di balik sesuatu atau orang tidak ketahui. Tiba-tiba si murid ini melihat di dahi gurunya tuh ada tulisan syaqi. Terdiam murid tadi. Ih, terkajut inya. Syaqi itu artinya di dahi gurunya tuh tercatat syaqiyun, orang celaka yang akan masuk ke dalam neraka Allah. Inya urang tuh celaka atau beruntung sudah tertulis dari dalam parut kalo. Bahkan sebelum alam diciptakan, dalam ilmu Allah tuh sudah ada. Paham lah pian? Makanya para ulama mengatakan, nang istilah bagi Allah Ta'ala itu sebenarnya kadada istilah dahulu dan akan datang, karena semua tuh sama bagi Allah. Makanya ada seorang sufi mengatakan, "Innallaha la ya'lamul ghaib." Allah Ta'ala tuh kada tahu nang gaib. Padahal Allah Ta'ala tuh alimul ghaibi wasyahadah. Kenapa mereka katakan Allah kada tahu nang gaib? Karena ujar mereka tidak ada nisbah gaib bagi Allah. Semua tuh zuhur, semua itu syahadah, semua tuh tampak. Kadada nang kada tampak bagi Tuhan. Jadi tidak ada istilah Allah mengetahui yang gaib itu bagi kita dalam hukum kita, nisbah kita. Allah ya'lamul ghaib, tapi nisbah Allah tidak ada yang gaib. Paham itulah? Paham lah? Pahami baik-baik. Lalu si guru tadi, si murid melihat di dahi guru betulis syaqiyun, di dahi orang-orang betulis sa'id, beruntung, bakal masuk surga. Eh, sekalinya di dahi gurunya syaqi, gurunya celaka, padahal banyak bisi murid, naudzubillah min dzalik, naudzubillah min dzalik. Mudahan kita selamat barataan. Dan mudah-mudahan kami pun nang bapandir kawa maamalakan apa nang kami sampaikan. Karena dikatakan, "Wa alimun bi ilmihi lam ya'malan mu'adzabun min qabri ubbadil wasan." Naudzubillah min dzalik. Kita ini perlu jua, makanya kadang-kadang para ulama itu sebelum mereka itu berdakwah, mereka itu meniatakan dirinya corong aja, supaya tidak ada kesan bahwa mereka itu nang berceramah. Meniatakan dirinya corong. Corong itu berarti menyampaikan ilmu guru. Makanya itu jangan bebisa-bisa kita dalam segala sesuatu. Makanya para ulama tuh kada mau bila pengajian tuh kada berkitab. Takutan kalau pina lari ke sana kemari. Kalau kita berkitab itu jar-jar guru, kita itu belajar lawan muallif. Cuma kebelujuran hari kita nang membaca, orang nang mendangar. Kita kembali tadi. Ternyata di dahi gurunya syaqi. Oh ya Allah, si murid ni pian kada karuan rasa, peguruan nang disayangi, sekalinya ujung-ujung umur bakal masuk neraka. Kaya apa pian mun kaitu belajar lawan guru? Kita kadang sedikit aja guru tu salah, langsung aja kita tinggalkan. Apalagi mun aib tebuka, naudzubillah min dzalik. Mana ada manusia ni kada baaib? Tapi ingatlah, Habib Ali Habsyi katakan, murid yang sadiq, murid yang sadiq, ujar Habib Ali Habsyi, tidak bertambah cintanya ketika terbuka kelebihan gurunya dan tidak berkurang cintanya ketika terbuka seluruh aib gurunya. Seujung bulu batis kada begarak, seujung bulu awak kada begerak. Tebuka, sekalinya tebuka langit. Gurunya adalah kutub, kada menambah rasa cintanya. Tebuka pulang langit, gurunya ahli neraka, kada bekurang jua cintanya. Tu murid nang sadiq, ujar Habib Ali Habsyi. Karena kita kada tahu rahasia itu semua. Punya Habib Ali Habsyi ini karam dengan guru sidin Habib Abu Bakar Attas. Karam, lihat hasilnya. Habib Ali Habsyi itu orang nang mustaghriq dengan guru sidin, Habib Abu Bakar Attas. Singkat cerita, si murid ni mulai ubah. Nang tadinya takzim lawan guru beubah. Ahli neraka jua sekalinya guru. Sekalinya gurunya ni merasakan murid tu beubah kelihatan. Didatangi guru, "Kenapa nak ikam ubah?" Ujar si murid, anu, pediam, kada mau memberitahu, didesak, didesak, kada mau. Didesak, ujar guru, "Aku ni selama ini mendidik ikam untuk jujur. Jangan menyembunyikan sesuatu. Apa jar sidin? Ngaran didesak paksa bepandir. Sambil menangis bepandir, "Guru, ulun minta maaf. Ulun melihat di dahi pian, ternyata pian itu adalah orang yang syaqi, yang bakal celaka dan mungkin kaina akan masuk ke dalam api neraka." Menangis muridnya. Diam gurunya mandam. Mbah tu gurunya tunduk. Titik maju mata gurunya. Lalu ujar si guru, "Mulai kabila nak ikam melihat di dahiku ni betulis syaqi?" Ujar si murid, "Dari beberapa hari yang lalu ulun sudah melihat." Padahal nang mendidik si murid riyadhah sampai kasyaf tu gurunya. Begitu kasyaf inya melihat sekalinya di dahi gurunya sorang celaka. Ujar si guru, "Berapa lama ikam tahu?" Ujar si murid, "Sudah beberapa hari, guru ai." Tunduk mandam si guru, titik jua banyu mata sidin. Akhirnya sidin berkata, ujar sidin, "Nak, aku," jar sidin, "menyaksikan tulisan di dahiku ini baku urang celaka itu lebih dari 40 tahun yang lalu sudah. Lebih dari 40 tahun aku sudah tahu apa yang tertulis di diriku dan aku bakal celaka, aku tahu. Tapi," ujar si guru, "apa nak dayaku, aku ni hamba aja. Bila Allah menyuruh aku beribadat, aku beribadat. Bila Allah melarang, aku kada gawi. Jadi sejak aku tahu, sejak 40 tahun yang lalu lebih, aku tahu aku celaka, dari hari itu sampai sekarang aku kada pernah menggawi yang haram. Aku kada pernah menggawi yang haram. Dan aku kada pernah meninggalakan perintah Tuhan. Tapi ternyata aku tetap bakal masuk neraka. Itu lain urusanku," sidin. "Aku ni hamba yang disuruh oleh Tuhanku beribadat, aku beribadat. Aku disuruh jangan melanggar, aku kada melanggar. Maka kadada pilihan bagiku kecuali aku taat lawan Tuhanku. Aku kada peduli Allah maandakku di mana, itu terserah sidin. Nang penting aku meolah sidin ridho. Bila memang ridho sidin aku di neraka, aku siap di neraka." Uma gin si muridnya titik banyu mata. Akhirnya malam harinya basiap-siap pakaian. Kada tahan jua mun kaitu hati beubah lawan beguruan. Akhirnya disiapkan baju, isuk pamit, kada tahan hidup lawan guru. Kada tega melihat wajah guru. Akhirnya keesokan harinya si murid mendatangi gurunya. Gurunya lagi kaya biasa beibadat di atas sejadah. Tiba-tiba handak pamit, "Guru, ulun mohon diri pamit." Bebalik gurunya. Begitu gurunya bebalik, terpancar cahaya dari wadah gurunya tadi. Dan ternyata di dahi gurunya tu hilang kalimat syaqi, tetapi diubah menjadi tulisan sa'id. Menjadi urang beruntung nang bakal masuk ke dalam surganya Allah. Takajut si murid. "Kok bisa begitu, guru? Dahi pian ubah jadi sa'id, pian bakal masuk surga, bakal dapat nikmat." Ujar si guru, "Aku sedikit pun jua kada akan tertipu dengan tulisan ini. Tapi intinya itu semua Allah berikan. Kenapa? Karena Allah lulus, apa, si guru lulus dari ujian Allah. Ketika tahu dirinya bakal masuk neraka, ridho kah kada?" Ternyata ridho. Ridho ini bukan handak masuk neraka, tapi gawiannya memang baik. Sidin katakan, "Sejak puluhan tahun yang lalu aku kada pernah gawi maksiat. Aku kada pernah melanggar perintah Allah. Aku gawi, tapi Allah menetapkan aku di mana, aku ridho." Ni hamba nang bujur lawan Tuhan kaitu. Sodik lawan Allah. Makanya tadi, ya'budullah li'annahu ya'rif, karena inya tahu annallaha ahlun an yu'bad. Ka inya tahu inya menyembah Allah tu karena inya tahu Allah tu pantas disembah. Kada maharap surga Tuhan, kada jua takutan lawan neraka. Ada orang yang berada di level itu, ada. Kalau kita belum di level itu, jangan mengingkari orang nang di level itu. Tapi kita mohon kepada Allah, minimal mudahan kita dipertemukan dengan orang yang ada di level itu.